Бүгіннен бастап миллионға келісті комедиясы көрерменге жол тартады. Жаңа картина психологиялық фобия туралы. Кинода адамдарға жақындаудан қорқатын бауыр есімді кейіпкердің тағдыры таразы басына түседі. Қолмақты қарызын қайтара алмаған кейіпкер ажалдан аман қалу үшін фобиясымен күреседі. Картина шытырман оқиғаға толы. Фильм Шығыс Қазақстан облысындағы көркем табиғат аясында тапсырылған. Туындының режиссері Елдар Қапаров, шығармашылық топ киноның алғашқы көрермендерімен кездесіп, картинаның түсірілімімен жаңашылдығы туралы баяндады. Көп киноларға түскенмін, көп телесериалдарға түскенмін, бірақ миллионға келістік менің алғашқы басты рөлімнің бірі. Үлкен кастинг болды, екі этапта. Бірінші этабында ол суретпен қарады, онлайн болды, одан кейін режиссермен кездесіп видеопробадан өттік.